قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Гьакъындан, дуаны сыйлылыгъыны гьакъындан. Бу гьакъда Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. وقال ربكم, сизин Есигиз Аллагь айта: сиз магъа дуа этигиз деп айтып, мен сизге жавап берермен деп айта. Алай адамлар Аллагьу Таалагъа оьктемлик этегенлер ибадат этмакъдан, олар сонг гирежек жагьаннемге эсгик болгъан гьалда, тёмен гьалда деп айта. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدعاء هو العبادة. Дуа этмакъ ол ибадатдыр деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Ва дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من فتح له في الدعاء منكم فتحت له أبواب الإجابة. Ким кимге оьзю ачса деп айта оьзюне дуа этмакъны, шол адам женнетге къапуну ачгъан адамлардан боладыр. Ва женнетни къапусундан ва оьзюн Аллагьу Тааланы рагьмусун ачгъан адам боладыр деп айта. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: لا يغني حذر من قدر. Гюнагьлардан, Аллагьу Таала язгъан зат, къадардан сакъланаман деп айтып уьйде турмакъ булан Аллагьу Таала язгъан къадар геледир. Амма дуа буса, дуа этген заманда гелген балагьны да гётередир ва гележек балагьны алдында токътайдыр деп айта. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта гьадисинде: ليس شيء أكرم على الله من الدعاء. Аллагь янында гьеч сыйлы зат ёкъдур дуа йимик деп айта. Бир дагъы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гьадисинде айта: من لم يدع الله تعالى غضب عليه. Ким Аллагьу Таалагъа дуа этмей буса, шо Аллагьу Таала оьзюгер ачувлангъан адамлардыр деп айта. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гьадисинде айта: дуа этмакъ булан сиз ажиз болмагъыз, ай, дуа этмей къоймагъыз. Шо дуа этмакъ биревню де бузмагъандыр, гьалек этмегендир деп айта. Кимге бир балагь гелген заманда, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бир дагъы гьадисинде айта, кимге бир балагь гелген заманда, шо дуа этип, Аллагьу Таала шо балагьны гётерген заманда, шо балагь гётерилмакъ булан сююндюре буса сизин, сиз дуа этигиз деп айта Аллагьу Таалагъа бош заманда, бир балагь да гелмей, бир зат да гелмеген тынчлыкъ заманында дуа этигиз деп айта Аллагьу Таала. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гьадисинде айта: الدعاء سلاح المؤمن وعماد الدين ونور السماوات والأرض. Ол дуа бусурман адамны къылычыдыр, савутудур ва ислам динини бир багъанасыдыр. Кёклени де, ерлени де дуасы, нюрюдюр деп айта. Бир дагъы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гьадисинде айта: الدعاء مستجاب عند اجتماع المسلمين. Дуа жавап бериледир бусурманлар жыйылып дуа этген заманда. Ва дагъы да дуа жавап бериледир зикру мажлислерде. وعند خاتم القرآن, Къуранны охуп битген заманда да дуагъа жавап бериледир деп айта. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гьадисинде айта: эгер эмдирилеген яшлар да болмагъан эди буса ва отлайгъан гьайванлар да болмагъан эди буса, ва Аллагьгъа дуа этеген ва Аллагьгъа ибадат этеген къуллар да болмагъан буса, сизге балагьлар тёгюлмакъ тёгюлежек эди. Ай, кёп балагьлар сизге гележек эди. Шолагъа рагьмат этип, Аллагьу Таала балагьланы тёкмей токътатадыр деп айта. روي عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أسرع الدعاء إجابة دعوة غائب لغائب. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: лап бек тез жавап берилеген дуалар олай адамдыр, оьзю бусурман къардашына, оьзю де ят бусурман къардашына, оьзю де ягъында ёкъ арекдеги бусурман къардашына дуа этмакъдыр деп айта. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: دعوة المرء المسلم لأخيه بظهر الغيب مستجابة. Бир бусурман адам оьзюню бусурман къардашына, оьзюню ят бусурман къардашына дуа этмакъ, шо дуагъа жавап бериледир. Ва шо дуа этеген заманда Аллагьу Таала шо адамны башыны къыйырына бир малайик йибередир. Оьзюне де Шо адам яхшылыкъ булан дуа этеген заманда амин деп айтадыр. Ва шо этеген дуаны, бусурман къардашына дуа этеген заманда шо яхшылыкълар сагъа да болсун деп айтадыр. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисинде айта: Аллагьу Таала сюедир оьзюне тилеген заманда бир керен айтып къоймай, такрарлап, къарышып къалгъанланы сюедир деп айта. Ва дагъы да бир затны талап этеген заманда бир керен айтып къоймай, беш-алты керен такрарлагъанны сюедир деп айта. Ва къала саллаллагьу алайгьи ва саллам, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Ман ясъалуллагьа мин фадлигьи гъадиба алайгьи». Ким Аллагьу Тааладан тилемей буса Аллагьны сыйлылыгъын, Аллагьу Таала шо адамгъа ачувлангъан адамдыр деп айта. Дагъы да бу дуаны эдеплеринден, шартларындандыр. Шо оьзлени эдеплерин, шартларын юрютмесе, Аллагьу Таала дуасына жавап бермейдир. Намазны шартлары йимик, эдеплери йимик, шоланы юрютмеген заманда намазы къабул болмайгъан йимик, дуаны да бардыр шартлары да ва эдеплери де. Биринчи шартларындандыр адам къурсагъын тазаламакъ гьарам затдан, гьалал ашны юрютюп, гьалал аш ашап, шону юрютюп этмек булан дуаны Аллагьу Таала дуасына жавап бередир деп айта. Гьарам да ашап дуа этген булан Аллагьу Таала дуасына жавап бермейдир. Ва къила: «Ад-дуау мифтагьус сама». Дуа буса кёклени ачгъычыдыр. «Ва аснанугьу лукъматул гьалал». Ону тишлери буса гьалал аш ашамакъдыр деп айта. Ва шо дуаны шартларындандыр таза юрекден этмек. Ихлас кюйде, таза кюйде этмек. Дагъы да Аллагьу Таала Къуранда айтына: «Фадъуллагьа мухлисина лагьуддин». Сиз Аллагьу Таалагъа дуа этигиз таза кюйде, халис кюйде, лагьуддин, о Аллагьны янындадыр о таза дин. Ва фил гьадис: «Инналлагьа таала ла южибу дуаа абдин мин къалбигьи сагьун ва ла мин къалбигьи лагьун». Аллагьу Таала жавап бермейдир бусурман адамгъа дуа этеген, оьзюню юреги башгъа затлар булан, ойлар булан, оюнлар булан этеген дуасын. Тек тийишли боладыр бу дуа этеген адамгъа Аллагьу Таалагъа ялбаргъан гьалда, тынчайгъан гьалда. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисде айта: «Ваъламу, сиз билигиз, анналлагьа, Аллагьу Таала, ла якъбалу дуаа мин къалби гъафилин». Бусурман адамны Аллагьу Таала дуасын къабул этмейдир, оьзю юреги пашман, гъапул кюйде, хантав кюйде этген деп айта. Дагъы да о дуа этмекни шартларындандыр: «Алла тадъуллагьа ва анта мусиррун алал мааси». Сен Аллагьу Таалагъа дуа этеген заманда дуа этме дей, сен оьзюнг асси ишлеге даимчилик эте туруп, ай, бу гюнагь ишлер эте туруп, Аллагьгъа дуа этмекге, дуа этмек булан сагъа Аллагьу Таала жавап бере деп айтып умут этме деп айта. Лима рувия анин наби саллаллагьу алайгьи ва саллам, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламдан гелгенге гёре, аннагьу къала: «Агьмакъун наси ман ятаманнал тавбата ва гьува мусиррун алал мааси». Лап томакъ адамдыр олай адам, оьзю тавбаны умут этеген Аллагьу Тааладан, оьзю буса гюнагь ишге даимчилик эте туруп, шо гюнагь ишин де къоймай, тавбаны умут этеген адам, шо лап томакъ адамдыр деп айта. Ва къила ли Ягья бин Муазгъа бир асгьабалар, ёлдашлары айтгъан: «Алла тадъу лана, сен бизге дуа этмеймисен?» — деп айтып. Факъала: «Кайфа адъу ва ана ас? Мен нечик дуа этейим сизге? Мен чи асили адамман», — деп айтды. Ва кайфа ла, ай, бу асгьабалар, салафлар, олар оьзлени тёбен гёрюп, оьзлени эсгик этип, ай, Аллагьны янында биз де, биз сизден де бек сыйлы тюгюлбюз деп айтып, шолай тёбен этип айта болгъандыр булар, асси адам оьзю. Ва кайфа ла аржу ва гьува карим. Умут да нечик этмейим, Аллагьу Таала магъа яхшылыкъ берер деп айтып. Ол сыйлы Аллагь чы. Фала будда. Чара ёкъдур деп айта адамгъа юреги булан герти этмей къоймагъа Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадисин: «Инна раббакум гьайюн каримун». Сизин Есигиз Аллагь, ол савдур, сыйлыдыр. Аллагьу Таала уяладыр оьзюню къулу дуа этеген заманда къолларын гётерип, шо къолларын бош йибермеге уяладыр деп айта. Шу сёзлер булан англашылмайдыр деп, шу сёзлер булан тийишли болмай адам, шо адамгъа Аллагьу Таала дуасын этген булан шо дуасына жавап бере деп айтып, Аллагьу Таала уяладыр деп айтагъан зат, ай, шо адамны бош къоймажакъ, бир савап берип буса да, бир гьажатын битдирип буса да, бош къоймай йибермежек деп айта къолларын. ويقدم على الدعاء الحمد والثناء. Дуаны башлайгъан заманда Аллагьгъа макътав этип, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа салават салып башлама тарыкъдыр. Ва дагъы да оьзю нафсына зулму этгенде билип, ай, гюнагь ишге гирип, шо гюнагьындан да тавба этип башласын деп айта дуаны этмеге. Эгер дуасына жавап бергенни сюе буса. Ва дагъы да дуа этеген заманда янгыз оьзюне этип къоймай, савлай бусурман къардашларын да къошма тарыкъдыр дуагъа. Ва дагъы да тийишли боладыр дуа этеген заманда бир гьажатын тилеп къоймай, бары да гьажатын, оьзюню юрегинде бар затын тилесин деп айта. Ва дагъы да уллуласын оьзюню муштарлыгъын Аллагьу Таалагъа гьажатын битдирмеге. Ва Аллагьу Таалагъа дуа этсин оьзюню юрегине гелген гьар бир яхшылыкъ булан деп айта. Ва дагъы да дуа этеген заманда жувунуп, киринип, тазаланып, таза кюйде, лап бек оьзю муштарлы ишлерин булан тилесин Аллагьу Таала. ويستقبل القبلة, къиблагъа да бакъсын. ويبدأ بالدعاء لنفسه, оьзю биринчилей башлайгъан заманда оьзюню нафсына дуа этсин. Къолларын да гётерсин инбашларына ерли деп айта. لما روي عن سعيد بن المسيب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أشرف على المدينة. Къолларын да гётерип, инбашларына ерли гётерип этсин деп айта эки де къолун, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламдан гелген гьадисге гёре. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам Мадина шагьаргъа гелген заманда къолларын да гётерип дуа этди деп айта. Асгьабалары айта, шу къолларын гётерген заманда шу къолларыны тюбюндеги акъларын гёрдюк деп айта. Ай, уьстге багъып гётерип дуа эте болгъан. Къолларын да гётерип бетине багъып ювукъ этсин деп айта, къолларын ачгъан кюйде. Оьзю де тобукълагъа олтургъан гьалда. ويسأل ما يدعو ثلاثا. Оьзю тилейген затын да уьчер керен, бир керен тилеп къоймай, уьчер керен, уьчер керен айтып тилесин деп айта. كما روي أن صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламдан гелгенге гёре, إذا دعا دعا سبع مرات. Тилейген заманда тилегиз уьчер керен айтып, еттиге ерли артдырып деп айта. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам эте болгъан дуаны къолларын да къысып, бир-бирине багъып, тёшюне багъып да къысып, бир мискин адам бир аш тилейген заманда нечик амалсыз кюйде тилейди, шолай къолларын да къысып, тёшюне багъып, шолай гётерип, ювукъ этип тилей болгъан. ويتوسل إلى الله تعالى بأنبيائه والصالحين. Ва арагъа салып тилей болгъан пайхаммарланы гьюрмети учун, шу яхшы адамланы гьюрмети учун деп, шуланы да арагъа салып тилей болгъан. Яхшы къулларындан деп айта. Ва тавушун да темен этеди, эниш этеди деп айта. ويكون على التأدب والخضوع والخشوع وتمسك في ولا. Шу этеген заманда дуасында эдеп булан, Аллагьу Таала яр болгъан гьалда, Аллагьдан къоркъгъан гьалда, тынчайгъан гьалда этеди деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. ويمسح بهما, шу къолларыгъызны гётерип дуа этген заманда шу эки де къолугъуз булан бетигизге багъып ышыгъыз деп айта. Дуа этип парахат болгъан заманда. قال النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа гьадисинде гелгенге гёре: فإذا فرغتم فامسحوا بوجوهكم. Сиз дуа этип парахат болгъан заманда къолларыгъызны бетигизге ышыгъыз деп айта. Бир-бир тайпа адамлар бар, къолун гётерип дуа этген заманда йиберип къоя, къолларын уьстюне ышый. Шу зат этмеген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бетине ышый болгъан. ويخفى الدعاء سرا. Дуа этеген заманда ичигизден астаракъ этип этигиз деп айта. فلا يسمع غير من يناجيه. Эшитмейген кюйде башгъа адамлар, Аллагьу Таала бар затны эшитедир. ادعوا ربكم تضرعا وخفية деп айтып, Аллагьу Таала Къуранда айтды, сиз Аллагьгъа дуа этигиз, Аллагьгъа ялбаргъан гьалда яшыртгъын деп айта. وفي حديث, бир дагъы гьадисде бар, أن النبي صلى الله عليه وسلم سمع الناس يضجون بالدعاء. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бир гезик асгьабалардан бирисин къычырып дуа эте туруп эшитген заманда айтгъан: أربعوا على أنفسكم. Сиз тавушугъузну эниш этигиз, тёбен этигиз. إنكم لا تناجون أصما ولا غائبا. Сиз сангырав Аллагьгъа дуа этмейсиз ва арекдеги Аллагьгъа дуа этмейсиз деп айта. والذي تدعونه إليكم أقرب من عنق راحلة أحدكم. Сизин биригиз минеген затыны бойну сизге нечик ювукъ буса, шондан да ювукъдур Аллагьу Таала деп айтып айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Ва къала баъзу, салафланы бирлери айта болгъан: «دعوة سرا», яшыртгъын дуа этмек, «أفضل», сыйлыдыр, «من سبعين دعوة علانية», къычырып этмекден эсе 70 керен артыкъдыр деп айта болгъан ичинден этмек. ومنها, шондандыр дагъы да, من شرائط صدق الاضطرار, дуа этмекни шартларындан Аллагьу Таалагъа гьажатлыгъын герти кюйде билмек. قال العلماء, алимлени бирлери айта болгъан: «أقرب الدعاء إجابة دعاء الخالي». Лап Аллагьу Таалагъа жавап бермекге лап ювукъ дуалар, олар чарасызлыгъын, гьажатлы экенин билип этеген адамдыр деп айта болгъан. من حديث أنس رضي الله عنه، قال رسول الله صلى الله, Анасдан табалакъ геле, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «من قرأ القرآن وحمد ربه وصلى على النبي صلى الله عليه وسلم واستغفر ربه فقد طلب خير مكانه». Ким Къуранны да охуп битдирсе, Аллагьгъа да макътав этсе ва Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа салават-саламны салса ва Аллагьу Тааладан шу этген гюнагьларына гечмекни де тилесе, шу адам яхшылыкъны талап этген адамдыр оьзю этген затны орнуна деп айта. عن أبي بكر الصديق, Абу Бакр асгьабадан таба, رضي الله تعالى عنه, айтыла, قال, айтды, Абу Бакр асгьаба айтгъан болгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа: «Я Расулаллагь, гьей Аллагьны элчиси, сен магъа бир дуаны уьйрет, мен оьзюню намазда дуасын этеген кюйде», — деп айтып. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам уьйретген: «اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم». Гьей Аллагьым, мен оьзюм нафсыма зулму этдим, кёп зулмулар этдим, ва гюнагьланы гечмейдир сенден къайры. Сен мени гюнагьларымдан геч, гечмек булан, сени янынгдагъы гечмек булан. Сен магъа да рагьму эт, сени янынгдагъы гечмеклик булан ва рагьму булан деп айтып, шу дуаны уьйретгендир деп айтып. كذا في صحيح البخاري ومسلم, Бухариде де, Муслимде де шу токъташгъандыр деп айтып. وقال عمر رضي الله عنه, айта болгъан Умар асгьаба: «الدعاء موقوف لا يصعد منه شيء حتى تصلي على نبيك محمد صلى الله عليه وسلم». Дуа этген заманда дуа Аллагь янына барып гётерилмейдир, гьатта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа салават салмай туруп деп айта. وقال أبو سليمان الداراني رحمه الله, айта болгъан: «إذا سألت الله تعالى شيئا فابدأ بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم». Сиз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, сиз Аллагьу Таалагъа дуа этме сюйген заманда, бир затны тилеме сюйген заманда, сиз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа салават булан башлагъыз деп айта болгъан. Сонг тилегиз деп айта болгъан оьзюгюзню гьажатыгъызны Аллагьу Таалагъа. Гьажатыгъызны тилеп битген заманда, битдирген заманда да салават булан битдиригиз. Неге тюгюл де Аллагьу Таала шу эки де салаватны шексиз къабул этеди оьзюню сыйлылыгъы булан. Амма шуланы арасында этилген дуалар буса, шу этилген затланы Аллагьу Таала оьзюню сыйлылыгъы булан, чомартлыгъы булан шу арасында этилген дуаны къоймайдыр деп айта бу. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, бизге барыбызгъа да. Аллагьу Таала айтагъан кюйде этген гюнагьларыбыздан тавба да этип, динге багъып гелмеге, этеген гюнагьларыбызны къоюп, дуаларыбызгъа Аллагьу Таала жавап берегенлерден этмеге Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Шуну булан насигьатымны битиремен. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. الصلاة على الجنازة.